Walang sandali. Sa dinuman tiayan mo, biyag ko. Ang talinaad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. O magibas ti kandam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapot a biyagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata ni ayat. I love you. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarik na itinaindaklan abalikas nga. Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangin dayon iti puso, tapno iti maminsan pay. Madway yatrik na, adang gayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Di napalabas, nakigtot ni Martin, idi nakapagbinig-bigdaken tiyato, adan danina na padungparan. Narigna na tigura na kenkwana, sipod na kayan ayat na. Napasnak ni Fiona nga gribyo, anasangputan ni tiyato, ngemsan ana ilinged iti balasang amakalukluksaw ti inana. Kinasarita ni Martin ni David, ngay tulnog da ito'y iti darayan na apaskan. Kinid daw ni Jennifer ken David, asursurwan ng agmaniho. Nakita ni Martin ang madama ti panagpispisbok ni David, ket nabasa na tinagan ni Fiona. Kinasarita ni Martin ti driver na, asan na nga ibagbaga ken Jennifer, ti may panggap ken ni Fiona. Ita papagayam denggan tituloy ti makalawas sa pakasaritaan ana pauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. The memory shared together kept that love alive. Apay asaan mo asungsungbatan ti awag ko ken ka, Fiona. Anya ka di ti mapaspasamak ken ka. Mami? Akat, anya ti pagsangitam? Pakawanin na ko, ma. Hindi pa yan nagulputa kada kayo. Jak sinong batan ti awag yu itay kaputa. Mariribo ka na. Amo kakagura na kiti na ito yung naramid ko. Kaputa na kipagkita ka ni Daddy. Anya ti kunam? Kasano anaamuam ti pagnanaadan ti ayop alalaki? Nagaramid ka iti bukod mo a desisyon. Mawatan na ko, Mami. Karbarak, ti pamatag ti may sangama. Sungbatam ti saludsod ko. Kasano anatuntunam ti ayan ti amam? Ibaga ka na kayo na ito, ingam. San kayo kuman nga kungat? Awan ti basol ni Maricel. Kasinsin gayam ni Maricel ni Manong David a driver ni Daddy. Kat, saan mo ngayong bagbaga kanyak? Nagilimod ka kanyak, Fiona. Nabayag mo't ngayon limod yung kanyak, ti may pangkapukan ko na. Impalawag ko kan kantigapuna saan ka di. Di mo mariknano kasano anasakitanak. Kagurak ti agsangit. Impalagip mo manad. Diyak kaya tamasayar kayo, Mami. Ngumad ako makidawag ka na kayo. Saan niyo ka mga ipaidam, ti panagkita mi ka ni Daddy? Sige, ikang ka iti kundaway ngag desisyon. Agpili ka no asino ti Piliam. Siyak, wano day jay alalaki. Please, Mami. Sandag ka pagpilian. Agpad
Kada kayo napatag kanya. Day talaang ti may bagakan ka. Kagugurak day jay alalaki. Mami! Di na ko nitaltalag. Apayasan na ka maawatan ni Mami. Anya na ito yan abidot ang naaramid ko. Nga masanla ni Tiyato tinagbasulak. Kasano ng ilawlawag ko kini Jennifer na ito eh. Makatlawa ko na talaga kan ka, Martin. Saan ka sigod na kastoy? Ada ka din nasken ama amuak? Masapol ang mamuam da ito, Jennifer. Pagawanan na ko ma. May panggap na ito ay kan Fiona. Fiona Aguilar. Fiona Aguilar? Di ba lasang nga may idi-ije balay anang sapul kan ka? Aunan ka itibain. Nukasta, lipliputan na ka. Nagbidot ka. Ni Fiona kat anak ko ti maysa kadagiti kayan ayat ko idi. Kat, agkit-kita kayo iti dayjay a babae? Nagkita kami tinaminsan nga magagurguran na. Dandanisan nakakayat akasarida. Itay pa'y ngagsansangit ka, Fiona. Adatisyo iti rabaw ti dashboard ti lugan. Pasensya ka la kuman Manong David. Saan na ka man nagsangit? Italaan. Dandani nga minsan nak a pinalubusan ni Mami. Pinagpili nakpay. Nung asino ti kaden na kadakwada kini Daddy. Nagkariak kini Manang Tiyato nga itulnog kamatlaang. Kahit lang ni Sir Martin nga makapagamam mo kayo kini Madam Jennifer. Jay na danon ko idi jay balayda. Isu ka di day jay ti kadendan na ni Daddy. Agtalon sapay lang nga tawon ngagdindin nada. 5 ti kakabsat mo. Sika ti mikanam. Apay nga adda ka dito'y balay. Kunakman no pinasukon ni Martin kini David, ti may nga anak na iti sigod akayan ayat na. Masaksakit anak launay, Papa. Sakbay anak din na kakunkwan. Amom nga adda anak na. Nasaya ati panakilangan da kanyak, Papa. Malaksid laan ti anak na kini Marie Grace. Sa kalpasan na. Agbabawi ka ka din? Pakawanan na ko, Papa. Ako ka nagbiduta. Ngamdya ka mo, nagbabawi ka. Ay, ayatak launay ni Martin. Nukasta, aklunam no anya ti kinataon na. Ipatag mo dagiti tattawa na papataggan ko na. Ako akagurak ni Martin. Ngam saan arumbang nga iraman mo dagiti awan basol na. Girl, I need you. I need your love. Naimbag tadakan, Jennifer. Itay pa ang harurayan dagakan Fiona. Fiona, itita ma Jennifer. Agyamanak na makasarita kayo manan Tita Jennifer. Sapay ko matamaawat da nga anak ni Daddy. Saan mo abasol ti panakay taon, Fiona? Awan bibiyang ko, itinapalabas ni Martin. Agyaman nagtamawatan na.
Kidawag nga bilang mga anak ni Fiona. Fiona, sanda ka nga agawan kini Chato. Ni Chato tinabayag akin natin dinam. Kaya't ko nga ibilang ko amay kadwa nga inam ni Jennifer. Wan, Daddy. Namnamain niyo dayta. No, adalakit di oras mo. Kano palubusan na ka ni Mami. Agpasyar ka lang ta dito balay. Tapno ada ka sarsarita. Di katulong lang amin ti kadwag dito balay. No saan naklaki di ama kumay ti panagadal ko. Pasyarin kayo kini Daddy. Dayta, tirumbang, Fiona. Saan mo abaybay ang ti panagadal mo? Sige. Agsarsarita kayo kini Daddy. Tay nagtulungan ti katulong amang isagana iti merienda tayo. Anya ti makunam kini Fiona. Saan ka diya nasingpat? Panagkunak at makapagtunos kayo. Nasingpat? Napakumbaba. Kan nadayaw ang makisarsarita. Awan mat mabalin ko no saan ati pakibagayak dagiti anak mo. Sayang, tanayran na nga awan da. Tapno makabagam amuda nga kakabsat. Rumbang agpipinatid da, tagkakabsat ka. No pa'y saan na may sati inada. Ay. Nakaragrag sa kaitay. Nagsanay ka? Awan an yaman na da ito'y. No dadro makonsensyak. Rumbang ka di akas to'y ti pagbanakan ti biyang ko. Kasin karik kada kayong manang Chato. Isoblik kada kayo ni Fiona. Nasingpat ti anak yo. Kumusta ti panangtrato ti asawa dahi alalaki iti anak ko, David? Anya ti inaga na itayon. Ay, Jennifer. Nasingpat ni Jennifer. Saan da pa yan nagkasar? Inaw na akpay. Awan bibiyang ko no saan da pa yan nagkasar. Dahito'y ti ibagakken ka, David. Si kalaang ti umay dito'y balay no aginiliw dagiti agama. Diyak kayat amakita ni Martin. Sige manang Chato. Ibagak to dayta ni Sir Martin. Uray ipulong mo amin nga imbagakken ka sa anak ama buteng. Kan may sapay nga ibagak, italag ko ken ka ni Fiona. Ngam diyak kayat agundawayam. Namnamaan nyo dayta. Diyak nga rodan agbayag manang Chato. Ang mga numasapol nak ni Sir Martin. Yak mababalaw ni Chato no kagurugura nak David. Ngam diyak mo nga daanak ko kengkwana. Naimbagtasan nga impaidam ni manang Chato ni Fiona kada kayo, sir. San kanong impod no adagos ni Chato kengkwana? Ngam idiadan nakam na. Kapot ang makaawat ken masirib. Isong impod no na idanak na. No kuman amwa kagdadagsan ni di. Inkasar ko kuma. No kasta, sir. Impatagyumat? Mabalin na sana mamati ni Chato itan no ibagak na ita. Kanya kaya tamasagtan ni Jennifer. Iso asan na kumaamamuan da ito'y apa nagsarita ta. Namnamaan nyo dayta, sir. Diyak kayat asyak tiga punang agsubang kayo. Baka turturog akon. Dandanin tumanga ti rabi. Nabayag pa'y kidi na simret ni mami ti kwarto na. Nabannog ngamin. Lakitak matitay anak ka online na dati kan tita Jennifer. Ngam saan ko akinasarita ida.
Diyak kayat nga dapa ka babalawak ka ni mami. Nauyong mat nga rod. Katurturog ak launa yan. Ay, ijay ton pagadalan ti pangituluyak iti daytoy araramidak. Nabayag asaan ka nakasarungkar dito'y balay, Fiona. Makumikum ka nga ta iti panagadal mo niya. Pudno dayta, Tita Jennifer. Ore agawis dagiti barkada nga agaliwaksay kami iti Sabado. Una at kagaramit iti project kan assignment ko. Dayta, tinatulog nga anak. Napasnak nga gadal. Agmerienda kagayam. Siyak tinagluto iti dayta. Nay, mas. Nalain kayo magluto. Isurod akto man, tita. Sige. Inton agpasyar ka man dito'y balay. Amoyo. Ididamo ang makita kayo. Panagriknak idikat na unget kayo. Nasingbat kayo matgayam. Pasensya ka la kuman iti impakitak idikan ka. Napagbidutan ka nga na pagmamauyungan ni Martin. Anak nakagayam. Girl, I need you. I need your love. Sika, saan ka di nga imbaga ni David Kinka? Inyo na'y unay ko kankwana. Akagura ka makita. Awan rumbang, alawlawagan da tiyato. Apay nga na di mo imbaga idi kanyak nga dagay manak ta. Nabayagan da di apanawan. Saan na masapol nga ipalawag ko kanka? Kalaat nagpukaw ka iti matang ko. Nasakita naklaunay iti pan nakaamok. Nga adu kami ababay iti biyang mo. Kat uray ibagak ngagdadagsanak. Saan mo laki ti nga itakder ti dayaw ko? Dahita ti dakkalabidot mo. Agpatinggalaan dito iti panagsarita ta. Di mon ulitin ti mangsinga kanyak, no di mo kayat amakadanon iti asawam. Saan ko nga ipaidam ni Fiona kanka? Saan nyo laki di nga agawon anamin pinsan ti anak ko? Oh, naimbag mata na ipasyar na ka ni Jennifer dito'y farm, Fiona. Maragsa ka na amakamamukin ka. Naragsakak mo't amakamamu kada kayo, Lolo Roberto. Maladaga ka no pay laeng, edi nagsaron na anatay dagiti dadakkel ni Mami. Adayo mo't dagiti ente kakabagyan mi. Tapi manaw kami iti lugar mi. Gapo iti panagsikog abalasang ni Mami. Damo tapay lang ti agkita. Nagadun ti na istorya may panggap iti kabibiyag mo, apok. Nalaingak namin nag-istorya niya, Lolo. Manmanumot anaragsakak. Apay, ipawil ka din ni Mamim agkatawa ka. Kuha ngamin, Lolo. Noan yan, kaming tibagbagayo kini Fiona, Papa. Hindi ta, limiday lang arot. Baso yun, nagsangi. Agpada kami ngamin ama kumikum ka ni Mami, Lolo. Trabaho at trabaho para iti masakbayan. Idinto ta ipaspas nagkumati agad adal. Masirib ni Fiona, Papa. Kanayon nga isot ka nga tuwan ti maala ka dagiti eksamen da. Numaadaan to iti anak da Jennifer kan Martin. Babae ko maakaskan ka. Kan masirib. Amoyo, Lolo. No saan ko maanapan na seminar ni Mami J. Tafaw. Amang ano saan ka nakasurot kan Teta Jennifer.
Kaya mungatan ni Fiona kat saan ko amamuan. Saan ang makapagulbod ti katulong kanya. Ta sigurado ang maungtan kanya. Dahil kano ang Jennifer tinangsukon kini Fiona. Katimpakada na nga ipasyar na jay talon ti amana. Sipon kinaubing ni Fiona, saan na pa yan napadasan tinapaniti talon. Dayjay ababay. Apay saan na nagpakada kanya. Pagtultulagan taksakin ni Martin. Saan amabalin? Kasaritak to ni Fiona inton makasangpat. Pakawanan da kumano sa anak ka nakapagpakada kada kayo, mami. Nagragsak kay Jeff Farm ni Lolo Roberto. Nagsingpot da kan tita Jennifer. Naragsak ka nga gistorya. Naaladan samot ang dirig na. Uray iti ama ti agsyuman kan ka. Nasingpot ka no ngamin, mami. Sa anak akas ka dagiti kakabsat ko. Saan ko akayat ang mapagsaritaan dagiti kakabsat mo? Mami. Agpudno ka mang kanyak. Naragragsak ka din iti agsyuman kan ka ngam iti siyak nga inam. Amoyo. Maragsakan ak. Taagimon kayo kan tita Jennifer. Kaya tasawan data, napatigak kada kayo. Talaga amot. Anya nga minti panagkunam aya. Naungetag ken ka, tadyak kayat amay pada ka kanya. Promise. Sa anak ang makinobyo, aging gaiti sa anak ang makapagturpo si ti Korsok. Rubaglaan. Ken saan nakatultuladan, adyak pinili anaimbag tinaglaw anak. Oh, talaga nasingad kayon kini Fiona, Jennifer. At adapayin na da kayo tagkuy-kuyog. Kasano nga min? Kanayon ka ama kumikom iti trabaho. Adaman kaya man papanan nyo kinidabit inton bika. Isasaan kayo ang makuyog, Madam Jennifer? Siyak tulat tante agmaneho. Into nagpasyar kami kini Fiona. Awagan nagto tabarang makasurot akmat lang. Wenno, danunan dakan kini David. Nabayagin na saan kami amangan kini Martin iti dayto a restaurant, Fiona. Babak na ang laing dagiti customer dito eh. Naglimas na kiti putahe, ngam naginina. Saan mo panunutan ti bayad na? Ado ti kwartang idati. Tita, adaman damagat ka na kayo? Kakuy-kuyog yung kadimot dagiti kakabsat ko. Saan unay? Adayo ti riknada kanya. Aglalo kada Krisya ken manet. Uray siyak. Kaslasanda ka kay takabsat da. Ha? Ni Mami Dayjay. Nakita na kami. Girl, I need you. I need your love. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak, papagayam padaanan inton bigat tituloy ti makalawas sa pagkasaritaan ang napauluan. Panagbalbaliw. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayan. Insurat ni Delfin Dumayas, ken iti direksyon, Lubimin Aquino Sr., manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. How I cherish those moments, and no one can take your place. So many years have gone by. Calling all Augustinian alumni and personnel. Come home to the University of San Agustin and celebrate the 120th foundation anniversary of the university with the theme, A Gift. Be a part of the USA at 120 on July 13, 14, and 15, 2024. For details, check out the University of San Agustin Iloilo Facebook page or call 0939-914-9729. Come home to USA. Viva San Agustin! Awan kasping tinadarisay nga ayat ko, Jonas. Sinalimat mo tagtindaton mo nga ayat. Eloisa. Ngam apay ng kalang nagulib ka! Pakawanan na kuma. Baliwak ti agkari. Manupay akari. Saanan amasabsapan ti rumrumsik agkura iti parukong ko. Risik. No nabanugan ti puso agubwayan ti kinagulid. No aglupuyan ti bagi iti panhagsagaba. Dinto nga tarumpwas ti risik ti maarunan agura. Papagayam awisan ta kayo amang tarabay dito'y nobela anapaulwan. Risik. Nobela ngayon surat ni Nestor Marcos. Iti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Risik. Ti napalabas, inawagan ni Eloisa ni Jonas, takayat na akidawan ti pannakitinulong daytoy, tapno sumardengan ti pannakaiwaras ti may parit nga agas, tani Doña Candida ti may tudtudo asya bukwin iti lugar da. Kabayatan na binabalaw ni Tonyang iti panunot na ni Doña Candida, tagpapaimbag pa lang daytoy, ngam tinegosyonan ti adda iti panunot na. Iti mat panagsarita da agama a Monique kan Solomon, adda pam mabalaw ni Monique iti amana, gapo iti panangkalkalob da ito idi, kadag iti madi nga aramid ni Doña Candida. Katita papagayam, adtuyan tituloy ti nobela a napaulwan. Risik. Insan, anya nga tatima ko na ni Jonas. Parikot dan nga ginaday ta, insan. Inapay lang ni Jonas ti maatap a drag queen. Kasi tinakunak, parikot dan day ta, insan. Insan? Tilintag kat lintag. Agpapada tayo lang. Kat dagiti agbalin na biktimatik kang runaan. Agpapada tayo lang iti karbingan, itinagan ti hustisya, insan. Awan na nga to, kan nababa. Husto ka. Ken inaramid na. No kasta, awan sa bali apabasulan na. Besides, amo na maiparit. Kontra itilintag. Pudno dayta. Kaasi dagiti biktima. Ay, agpaiso dayta, insan.
Iso nga awan personalan dito ay insan. Trabaho lang. Husto ti imbaga ni Insan Eloisa, Uncle. Tilintag kat lintag. Ay, pudno dayta, baraw. Awan bak nang wano na kurapay itinagan tilintag. Saan mapaspasamak dayta? Dano asino tibak nang wano ada kwartana? Mapapaboran akanayaw. Pudno bat kat di, Uncle? Lamang akanayon dagiti baknang wano adot kwartana. Wen, baraw. Magatang dati hustisya. Ang mamati ka kumakanyak. Awan dakas nga aramid adi agpatingga. Uncle. Awan agbilang adi agpulaw. Saan ko kayat? Aguranak ni Monique. Saan ko kayat ti may babayin? Nya ti rumbang aramidak. Tapno masulnitak dagiti bidot ko. Wen, dagkel labidot ti panang panoy-noy ko kadagiti mading aramid ni Dunya Candida. Ay talang damok kabasol ko. Masapol na makaaramid na kiti adang tapno lumagan ti pan nakasider ti konsensya. Adawag iti cellphone ko. Ni Solomon. Hello, Mayor Solomon. Saan ako ngawagan iti mayor, tasaan ako ng mayor, Dunya Candida. Ni Eloisa ati agdama na mayor. Ha? Kumusta ka, Dunya Candida? Makarik-recover akon. Nasayat no kasta. Tapno sangwam dagiti kasom. Aniya? Panawan siguro tapno sangwam dagiti nagbasulam. Imbaga kinikin kan isarteng mo dagiti mading arabit mo. Ngam di nagimpangag. Kat, aniya ita? Sa balin da administrasyon winagturay di ili tayo. Kasan ka na makapagtig na Dunya Candida. Sigurado ang mabukit-kit ita ang dagiti illegal nga aramid mo. Aniya? Ha? Dayjay ka di nga Eloisa ti kabuteng ko ti kunam? Sana ni Eloisa ti makalaban mo. Ngam kiti tilintag. Laglagi pa nga daaga kang runan ngagsaksi no agkibaldang ka. Pinidapnan. Tiyawanan pa'y na Solomon. But-but nga nakka din. Ay, saan? Ay, saan ka mabalod? Diyak kayo ti mabalod. Arabatik ti kwartak. Uun kayam. Madanay ba kakanyak ni Jonas? Ano nga tagagpay suno? Nukas dya ramidak. Masapol nagpaimbaga kit Justo. Sa bagay, makapagnakon. Day talaan ta. Agsarukudak. Sa dino ti papanan na, no di makapagnaak tumitlaan. Adagas ko. Agrikubra kit Justo. Uray awanton ti sarukod ko.
titaya iti dinner lito? Wana, angam, adda ka di kasta? Sinubla? Adda. Kasta ti ag best friend, san ka di? Ewan matkat di Ay, agyaman naklito Nakan-anos ka mang kuy-kuy kanyak. Nadakayat ko apapanan asaan na connected iti opisina. Pakidayawak launa iti panangawis kan panagtalak mo kanyak, Monique. Nasayat ka tao lito. Ibilang ka kadagiti napapatag agagayam ko. Agyaman no kasta ti pangibilangam kanyak. Juan, kasta ka lito. Kas ka na Eloisa. Nagsayat ka kenkwana. Kanarignak anapod no ka agayam. Nakasaysayat ka talaga. Pakaragsakak unay dagitang imbagam, Monique. Takastaak mata talaga. Uray na kurapayak lang, kat imbilang nak, anasingad unay agayam. Saan? Ngay status iti biyag ti pakakitaan iti nasayaat a tao. Wan matkit di Iso arumbang lang nga oray anya ti status mo iti biyag. Agbalin ka a humble wenno napakumbaba a tao. Di matkutsay ni Monique tilugan mo asimbang patbaraw. Wananggal, intulod ko ijibalayda iti nalpas kami anak dinner. Imbas nga ag-tricycle pinausar ng tilugan na. Ay, naging paglakit day. Wananggal, dakil tinagbaliwan na. Istorya na nga rod kanyak. Spoiled nga anak ni Monique. Tamarak si dabak nang da. Agmay-may sa nga anak ni Mayor Solomon. Sa anak ko, namas daaw iti dayta. Ang sipod kas dya tinagbanagan ti ayat na. Ken panagsinadapayan ken Jonas, kinuna na, abaliwan na ti taray ti biyag na. Ay, man-mano ti kasta, makaamires baraw. Naaprubaran gayam ti divorce da ken Jonas, Uncle. Ay, kasta ka day. Do sa anak la ko maamabain, armag at talaga ni Monique, Uncle. Ay, nawaya ka ang mga rami di tinayta baraw. Aklo na, Uncle. Podno nga adda nagrusing arik na iti barokong ko. Ang amok no anya ti pagtaktak dirak. Ken saan ko agundawayan ti kinasaya at ni Monique. Nagkuyog kayo man gayaman kanlito. Juan, Papa. Ay. Ado ka di parikot? Papa, agin inom kayo man iti arak. Pagpaimas ko lang iti turog, iha. Ada ka di sa niya pakaturturugan? Monique. Papa, saan matinada kayo ti Mayor? Taibagak ko mga ado ti parikot yo. Saan matinada kayo ti Mayor? Kumusta gayam ti wayway at your surveillance kadag iti maata pa drug personality? Madama pa lang, Papa. Kati kaso dagiti suspek iti kidnapping ken panakapapatay ti balasitang. Adan suspect, Papa. Under manhunt. Good. Kuma? Tima ko na big fish ti matiliw. Iti kasta, nan-anayan ang makontrol ti panakaiwaras dagiti maiparin at droga dito San Mariano. Makita ka dakkelan ti nagbaliwan ti kasasadyaw, Mami. Iho. Iso amangad deng kayon. Ag-relax kayo. Agtor kayo kit di iti sa bali a pagilyan. Anya? Promise, Mami. Siyak ti makamo iti negosyo tayo. Tangay, awan mo ti sa bali a pakakumikumak.
Jonas, iho. Inaklon kon tinagbanagan ti love life ko, mami. Naklon kon asan ada kami kin Eloisa ti agkagasat. Kastamot tan kin ni Monique. Ta-approbon ti divorce me. Seryoso ka di ba kami, iho? Awanan pa rin ko. May papanit ti pakasaknan ti puso. Awanan, mami. Iso may pamaysakitan asang wandag iti negosyo tayo. Sige nga, Rod, iho. Apa ba na makapaimbagak iti husto? Sige, agbakasyon akpailaan. Ngamsaan nga iti Amerika, mami. Ha? Ijay London. Wano Spain. Australia. Wano kadagiti napipintas kan na uli makapagilyan. Sige. Oray kat, saan mataparikot ti gastos, iho? Nasaya at tay tanga aramidan ni Madam, senyorito. Enjoyan na kiti at ibiyag na. Wanton niyang. Total, adamat mga sikaso iti negosyo mi. Nasaya at ano kasta, senyorito? Jonas Latan. Kahit kung awagan na kitinagan ko. Day tapay lang senyorito. Iso O sige, Tonyang. Rumarag. Adanas kan nga sikaswag. Sige. No damagan nak ni Mami, ibagam nga da kasinarak ko ang negosyante. Isumat timbaga na kanyak nga ibagak kada kayo no damagan niyo, Madam. Sige. Nasaya at mat na makikontak ka dagiti sa bali pa yan negosyante. Madam. Ni Dawal, awan ka di pa ay. Awan pa'y Madam. Kaya't ko akasarita. Ibagam kan kwa na inton sumangpat. Madam. Awagan naktulat tanton yang. Mapanak iti silit ko. Tadalang naskan nga ramid akan. Kaya't ko tiyaginan na. Imbagman tadakan Dawal. Damdamahagan na ka ni Madam. Apay ka de. Apay ka na. Saan ko nga mo Sige. Mapanak na madamdama. Awon gayam. Nangag ko ti pagsarsaritaan itay da Jonas kan Madam. Anya da. Agturo ka no ni Madam. Anya? Kat ni Jonas ti mang tarawidwid kadagiti negosyo da bayat ti kaawan na. Kasta ka de. Alakit din. Sige, mapan ko ayaban. Aguray ka ni ti salas. Makapanawak iti mabiit, Dawal. Arabidek, tisigasing ni Jonas, ngagbakasyon akpaila, tapno makarelaksa. Awan na, Madam. Kasapulan nyo rita. Kat ni Jonas, ti makamo kadagiti negosyok, malaksit kadagiti illegal. Madam. Sika, ti pangital ka kiti amin. Madam. Ngam, sana rompang nga mamo ni Jonas dagijay. Awan, Madam, awan. Di mo lang mo. Sika ti makitransak. Kan aguray ka. Kumusta gayam ti pinakontak ko at tao kan ka? Arregladon, Madam. Urahin tayo kanulagan na rumtang ti shipment. Nasayaat. Agtalika kiti kabailam, Dawal. Aramidan nyo amin na kabailan nyo. Tapno awan mabulilyaso kadag iti transactions.
Agyaman na kiti panagtalagyo, madam. Sana babali na maggupod. Wano may sardang dakiti nadakkel apamaster ka kiti kwarta. Kasi tinakunak dawal. Ado ti pukaw ko iti panagkandidatok. Katnaskan ang makaabrutak. Kumusta, Dawal? Nakapagsarita kayon austaw kan madam? Wen, Tunyang. Nasaya at Pudnugayam ngagtor winagbakasyon ni madam. Kasta nga rin tinangag ko. Kasanungatan dagiti kaso na. Amangan no day tati may sa arason. Akayat na tisingasing ni Jonas. Sa bagay, adamat ti abogado na. Una. Naimbagkid di ko nam, tanapat kan tikid daw da ang makapagpiyansa. Nga ron. May isang konsiderada kat ti kasasa ti salunar na. Apay. Saan nga tan nga agsubli? Di pa'y kasla intarayan na ti kaso nan nuwas jay. Makamon ti abogado na. Sanda na pagparikudan da ita. Sa bagay. Di ka di parikot ko ti sangwak. Parikot ko na? Anya nga minti imbaga ni madam apag parikutam. Awanan nyaman na. Awanan nyaman na rajay. Sa bali di parikot ko, Tunyang. Anya dayta? Heart problem nga rod. Ha? Ada sakit mo iti pusaw? Ada. Ngamin, di nakmatlaklo na nun, my loves. Anya? Ay, magmag na ti oras. Aglablabas ti aldaw. Santang umububing. Isa pang asimod na natasong batan akon, my loves. Ay, makauray ka man, Dawal. Sa anak pa'y anak kasagana para iti dayta. Dakelan tinagbaliwan ti San Mariano ang kila. Baro ti munisipyo kan tiyandaan. Dito ipay mabangon ti kadakkelan nga sports complex iti entero a probinsya. Uwan nga raw. Effort amin dagito da in San Eloisa ken Mayor Solomon, Uncle. Sapay lakumata ag progreso metan. Taiday, awan met nar aramidan ni Mayor Solomon. Pero nga rod, Uncle, ang gamitin na udi atawan na panagtakam na, adumat dagiti na aramidan ti administrasyon na, Uncle. Kaya't namat nga ta nga ipakita asakbay nga agimaws ti panagtakam na ket adamat makita na nagapwanan na. Ang amno panunutan, naladawan. Mano atawan ang nagtakam, ngam awan mat inararamid na. Un nga raw. Ken adda plano da, Uncle. Asumrek ni Monik iti politika. Saan ko kumakayat nga aramidan dagitoy? Ngam masapol. Ore awanan namnamak ang makapagsinublan kami pa'y kin ni Eloisa. Aramidak dagito'y aplanok. Kat ni Mami, masapol ang maalukoy ko nga agbakasyon pa'y laang. Tapnaon sa usawir ko ang mangiwayat. Mangipatungpal iti planok. Masapul ang mapaanugot ko. Wano malukoy kong agbakasyon. No masapul asyak ti agsakripisyo. Aramidag. Uray ma ko na adakas ni Mami.
Isupay lang ti inak ang nakautangak iti biyag ko. Tangay, awanan sir-serbi ti amin kanyak. Amukon ti aramidak. Anya ti pampanunutan ni Jonas nga aramiden? Papagayam, diuliwayan na denggan ti dualawas langan a nobela tayo anapauluan. Receipt, nobela ni Nestor Marcos. Isursurat ka ti direksyon ni Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Talaga patayan na kay amin no di kay itong palit pa kayo san me. Pasabtan tayo ti pala. Patayin tayo. Awanan ti maaramidam. Kukwakan, Esmeralda. Saan? Ibatanak! Ibatanak! Matayak pa nga mo nasakbay nga baligi kayo di panggap mo! Sino ti... Kabalyero? Kabalyero! May sa abiktima, aganggan na iti imatang dagiti buklis amang irurungan. Pagbutbutngan dagiti tao nga inapunan ti demonyo, amang ipagarup akukwadan ti amin agundaway, iti unos ti panagbiagda, iti daytoy alubong. Kabalyero! Estranghero, nga awan sa bali apanggip na, nudi timang paksyat kadagiti aglablabes, ken awanan konsensya. Asino ni Kabalyero? Papagayam, masumbatan daytoy asaludsod. Babaen ti diyo panagliway amang tarabay. Dito'y sa balimanan a nobela. Ngayon kam isagot ka na kayo. Kabalyero! Nobela, ken babaen metlang ti pluma ni Delphine Dumayas. Iti direksyon ni Luvimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ti napalabas, pagsarsaritaan da Esmeralda ken Ama Emiliano, ti pangpanggapan ni Brandon kalpasan tinapasamak iti rancho, idi nakanggagda iti danapag ti kabalyo. Impaboyan ni Brandon kadagiti pumurok ti panangparikat na kini Gabriel, agingga iti naawanan iti puot. Nanggag ni Nana Susana dagiti imbaga ni Brandon, ket naamuan na tinapasamak iti rancho. Nagatap nga dapakainaigan dagiti agama iti napasamak. Nakasangit ni Esmeralda iti panangaasin kin ni Gabriel. Banag adi nagustuhan nila kay Emiliano. Naasyan ni Nana Barang iti langa ni Gabriel. Imbilin ni Doña Margarita kini Brandon apakidnap na ni Esmeralda. Iti dayta arabii
nakasagana da Esmeralda ken lakay Emiliano iti mabalin a mapasamak. Ket ita, adtoy ti tuloy ti nobela tayo a napaulwan, Kabalyero. Tatang, ado ti agkagat alamok diti nagpwestuhan tayo ang mga pasungad kadagiti pasurod ni Senyorito Brandon. Amang raot iti kabalbalayan. Ngam saan tayo mabalin ti agpasgad? Ang mga namadlaw na tayo. Dakas lakid di ti pangpanggapan ni Brandon. Uray saan kayo lakuman na si Murot, tatang? Madanagan lakid di man ni nanang na makariing. Uray, tanatulagan no kasano at ikawan tayo dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Pagparangan tayo manan. At ti Kabalyero, ti karangat dagiti pasurot na. Inaramid tayo idin daytoy, tatang. Nataltalgad daytoy nga aramiden tayo ita. Yadayo tayo iti panunot ni Senyorito Brandon. Nga adda kada tayo at trabahador ti kakadwa ti Kabalyero. Iti kasta, saan amay ramraman dagiti pumurok? Nanapag ti Kabalyo. Isuda laki di dagitan. Nabilin kong damanong damyan kan manong teban. Kas iti naramid mo iti. Ni manong damyan ti umunang agpaputok. Inton agpataray iti Kabalyo nga umadayo. Sumarono ni manong teban. Datayo ti maudi, tatang. Maudi tayo ang makalaban dagiti pasurot ni Senyorito Brandon. Kaslaw mas asidagan ti danapag. San ang mabalin ang makadanon dahi ti kabalbalayan. Adayo pa dito ti kabalbalayan, tatang. Kanalboong. Ni manong damyan lakit din dyan nagpaputok. Dada, agsisinungbatan dagiti kanalboong. Diyos ko, tarabayan na kami kuma. Nakapsutak unay. Naglimog ti daraken ling at itirupak. Ket nakulaapan ti panagkitak. Naapgas launay dagiti sugat ko. Diyos ko, daytoy ka din ti kanibusanak. Nanabarang, adda kay lagayam iti asidag ko. Ay, nakakaasi ka magkabat. Anya ka ti daytoy na nagbambanagam. Ni Bruno kanti Kabalyero ti aking pasol iti mapaspasamak kanyak. Di ko ram ket di gabat. Gapo iti kinainutil mo. Ay, Senyorito Brandon, siririin kayo pa'y lagayam. Anya ti kadam ditoy? Panggap mo nga ilibas ni gabat? Awan mo ni Emiliano dito'y abay ko. Anya ka dituras ay nasa pagatabi mangaw madaman nga kapkape. Awan mo makitak nga naraar tilawag. Napaw nasugput pailaang dagiti matak. Ni karigatak man ti bumangon. Ay, apo. Ti puspuro. Karawa iti abay ti silaw. Diyos ko. Sapay kuma. Tasaan apo may saw ti agparparig na kanya. Urayaan niya tir aramidanda. No saan da naglibas apo manaw iti dayto a lugar. Inot ang maibusta. Pakawanan naklaangan Diyos ko. Napatayak man iti dayto aguntaway. Tanong saan ni aramidan dayto ay. Ado ti matay. Tigil, Kabalyero! Niambot lang iti dayto.
Sapay na kumatapata ka sa mapasawag kiniambot. Kabalero! Isunod niyo ang kaso! Diyos ko, ni ambot ka di tinapaltukan. Saan? Di rumbang amatay ni ambot. Sinalbag ka bakit? Kaya't mo gamit libas na ito agabot. Ah! Senyorito Brandon, gusto na. Talaga patayin ka, abakat. Ha? Umay ka man. Kumatibog ko, senyorita. Sumardang kayo kuman amang dangran kinana barang, senyorito. Maasyon kayo kun ko, ana. Siyak lang ang tipatayin niyo. Ayop ka, abakat. Ah! Ha? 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 Itumang ko. Ha? Hinablon sa tagitaki ako. Senyorito, masyad kayo kanya. Nagbindot kayo iti panangipagharap. Awan panggap ko amang ilibas kinigapan. San kan nga gulbud pare? Ay, kasyan ko ba? Ayop kayo. Talaga adakas kayo. Kaslasaan kayo ang lalaki. Syaktis ang wanyo. Rukatan dakat ulitin tayo ti agduelo. Karkaritin na gaya mo't. Ah! Masapo lamay kang kamutitipag nakman si kabagat. Ah! Oray ni Esmeralda. Awan iti kwarto na. Ay, Diyos ko, napanandangata ka ni Emiliano. Ay, napandangata rin maot iti Villa. Apay, ay, awanin na pulaos ti panagbuteng da. Sandak pa yun na pampanunutin na mapabutngan ni tinalao sa panagdandanag ko kat mabalain abang kayak to na masangputan da. Ay, Diyos ko, kapso, takga po iti panagtigtigir-gir ko. Hey, karigatak ti mangala iti nanom. Diyos ko, tarabayan niyo ko ba, dagiti agaba. Nugasat ko ti matay. Sapay ko matag patinggan ti kinadakas na Doña Margarita ken Senyorito Brandon. Nugasat ko ti matay. Naragsak ako no. Oray jak may matangan. Ti panakatumpal ti tarigagay da Esmeralda ken Emiliano. Ay, talagang agkapsuta ko na talaga. Nasugat ni ambot. Damgis lang, Esmeralda. Nadamgisan lang ditakyak na. Ayop ta. Isuda ti rumpang amatay. Esmeralda, saan kang agpaputok? Agpaut lakit di ti panagpipindaltok tayo. Uray makinibos tayo ti balatatang. Ado ti balatay. Denggan na. Pamatkin tayo ang nasugatan di kabalyero. Imbis nga ituloy dati rumaot iti kabalbalayan. Sawaran dati amuda na nakaspasagan ti kabalyero. Tata, nakasilaw iti kusina. Nakariing na taminana. Ay, nabanugak launay.
Mawawag pa yan. Dalabos ko. Ninanang tatang. Nakadasa iti. Tatang, awan puot na. Kanya gata tinapasamak. Nanang, agsaw kayo. Nanang! Mabit lang. Umang-agis ni nanang mo. Nawanan lang iti puot. Apay anawanan iti puot, tatang. Pata-pata. Nakariing kat naduktalan na ti kaawan ko iti abay na. Gapo nga tayo ti danag na no sa dinon tinapananda. Kinuan niya tinapasamak. Tatang, pag tinulungan ta ni nanang, pagkatod ta. Sige, si akong ti makamu amang bagkat. Sige, ingka matulungan. Ampo ka na bandog ka. Kasarita tantulangan ni nanang mo inton makabuot. Nakapsutak. Naut-ut. Isibo pakalapakit. Naulpit at talaga ni Senyorito Brandon. Uray ka sa no. Di pa nagpagpakaasig. Saan natin ang tipalawag ko? Tinulungan na pa'y ni Kabat. Anang ilawlawag at yak panggap nga ilipas ni Kabat. Sa dinuti ayan ko. Awan ti magitak. Nasipngat. Nagdagaang. Matarpus-pus akong itilingad. Sa dino na ito'y nangipanahan ni Senyorito Brandon kanya. Awan pa'y naluto a pamigatan. Ure na pudot la kumadanom. Nagtukto ka kiti kwarto ni Barang ngam sana sumungbat. Ayan na kata. Ure da kiti kwartya. Ibagada asaan da ka no nakita. Nutin kayo. Napaltugay nyo lang rin. Di yung pala nabinukan. Anya ka na ya, Brandon. Di mo lakad din ininayadan na luktan kinirekaptari daw. Urekl na lang. Kasano adyak agpungtot, mama? San kano anakadanon dagiti pasurot ngayon baon ko ang mapan iti kabalbalayan. Tas sinaad kano ida ti kabalyero. Anya? Saan da nakadanon iti kabalbalayan? Gapo iti kabalyero, mama. Manen? No napurwan da jay. San lakid di ang makaadayo. Ang mga no na tayo pa yan. Masapol ang masarakan miti bangkay da. Anya ti kinunam? Impupok mo di barang iti nalimad asilid? Iti vilya? Nagburak ti darak nga. Sa bali ti mapa iti panunot ko iti panakikita akasarsarita na ni Kabat. Inatap ko apanggap na paglibasan. Katinananom, linatigom. Jak ininggaan, aging ga iti san anaawanan iti poot. Jakim pangag ti panagpakpakasin na. Asan ka no apod no ti atap ko kahit na paglibasan ni Gabat. Gamapay ngayon pupok mo iti nalimad asilid. Awan lang arot tinaluto apabigatan. Itay paya makakapkapeak. Nagpaala kinisirit iti napudot adanom, mama. Kanayon nga da napudot adanom apagkapida. Tapno saan da ngagtuglap. Nisirit pa lang ti para luto tayo. Kat ti panagdalos. May dumalaan ti babae nga agwelta iti unag ti balay. Apay, anya ti panggap mo kini Barang? Inikaklang iti pagnakman na. Hala, da kayon ti makamo. No anya ti kahit yung aramidang kingkwana.
bangon ang nakapuotag. Gapu iti kinaapgas dagiti sugat ko. Naranggas atalaga ni Senyorito Brandon. Awan pulos puso kan asina. Saan na pinakawan ni Nana Barang? Naging tuturog ak itay agsarsarita da kini Doña Margarita. Kat impupok kano ni Senyorito Brandon ni Nana Barang. Itinalimod asilid iti basement ti bilya. Ay, kaasimat. Nakarangit gayam kano da pursyo ti kabalyero. Kat napaltugan da. Ngam, saan daan nakita? Linapdan na dagiti kakadwak ang makadanon iti kabalbalayan. Tadakas lakit di ko mati mapasamak. Barang rok atan dan tumatla ni Nana Barang. Makatulong kanyag. Nukas pangarigan ipupukdak itinalimod asilid. Saan kayo nagsangit, Nanang? Pagkalmaan yung tarik na hayo. Agpudno ka man kanya, kanak ko. Sa dino ka di tinapanan nyo kan ni Emiliano idirabi Apay alinibasan da. Pakawanan da kami kumikintatang, Nanang. Saan may ngamin kaya at magdandanag kayo? Apay sa dino ka di tinapanan nyo. Napan kayo ka di rimmaot iti Villa. Saan kami arim maot, Nanang? Nagatap kami anang ibaon ni Senyorito Brandon iti rumaot dito kabalbalayan. Gapo iti panagamak mi nga dadakas sa mapasamak. No dakas ti panggapda. Nang saad kami kadakwada. Kat, nagrarangit kayo. Kasanaw no maamuan ni Senyorito Brandon dayta anak ko. Saan nanto amaamuan, Nanang? Takas iti napalpalabas. Nagpamarahing kami a kabalyero. Apay ngamin aya, ada kayo ti mangar aramid iti dayta anak ko. Apay, ayan ti kabalyero. Jak amo, Nanang. Jak mat maawatan. No apay asaan nga aggargaraw ti kabalyero. Agpating ka lang dito ti dara kakadwa. Ngayon sa na mabalin na makalibas ti kabalyero. Agsisihin na tayo. Sirit, kadwanak. Pagbingayan yung idaluluan mo ti dwa grupo kan tarok. Borsyo. Sige, agtig na kayon. Nagdardaras ka no ang nagawid ni Manong Quintin. Kalpasan ang nakita na da Senyorito Brandon. Kandag iti pasurot na. Iti nakapaltukan ni ambot iti rabi. Naimbag. Tasan daan at law. Gapo siguro iti pan nakaringgor damang sapul iti kabalyero. Kasanon na da nakakita. Iti darang agturong dito kabalbalayan. Hawa ni di ko na. Gaputa na budbudan tayo ti sugat ni ambot. Sakbay ang nagawid tayo. Ni magsagana tayo. Ang mga nuatapon ni Brandon na nagkamang dito iti kabalyero. Katraoten na tayo. Saan, Tatang? Kasaritak da Manong Damian ken Manong Teban. Sa eden mi da Senyorito Brandon. Anya, ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di liwayan adenggan dagiti sumarunupay apasat ti nobela anapauluan. Kabalyero, nobela ken isursurat ni Delfin Dumayas. Itimat direksyon, Lubimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino.
Manipod iti Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo ti number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!